إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأزواجه وذريته ولمن تبع عليه، خصوصا لروح قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني، قطب الحال محمد بن عبد الكريم السمان المداني، ابن عطاء الله السكندري، محي الدين ابن عربي، جند البغدادي، حسن البصري، عالم العلامة العارف بالله، خصوصا إلى روح عالم العارف بالله الإمام النووي البنداني، وإلى روح عالم العلامة العارف بالله مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، وإلى روح أستاذنا مربي روحنا العالم العلامة العارف بالله أبو محمد أمين بدادي، وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وذوي الحقوق علينا بأن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأمدادهم وكرما في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم على ما نوى به السلف الصالح. بسر النبي وبسر آل النبي وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى سيدنا محمد رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Masih dalam lingkungan bab mengingat mati. Bagaimana keistimewaannya dalam hidup dan kehidupan ini selalu ingat, aku akan mati. Sudah kita bicarakan minggu yang telah lewat, apabila ingat lawan mati, efek sampingnya tiga. Asal hidup ni ingat haja lawan mati, kebaikannya tiga. من أكثر من ذكر هاذم اللذات أكرمه الله تعالى بثلاث. Barang siapa hidup ini banyak ingat lawan mati, Allah memuliakan tiga. Pertama, ta'jilut taubah, menyegerakan bertobat. Kaina-kaina kaluku bakakajutan. Busialah rahatan nintu nah, mencekek minuman keras. Takdir Allah sampai mati. Dikutuk sejarah bahwa mati dalam keadaan maksiat. Rahatan disko, masuk diskotek, bararamian, kaluku rahatan nitu nah habis umur. Maka kita kada kawa berpegang dengan kesehatan. Hidup tidak bisa berpegang dengan kesehatan. Tidak bisa berpegang dengan mudanya umur. Berapa banyak orang umur muda meninggal, berapa banyak orang sehat meninggal. Sudah kita bicarakan hadis. Kam min wajhin sabih. Kam min wajhin sabih, wa badanin sahih, wa lisanin fasih, ghadan bi atbaqis tsara yasih. Berapa banyak orang mukanya ceria, batang lidahnya ngomong fasih, ternyata di sore hari, yang ngomong fasih sore hari, pagi hari, dia sudah berada dalam lapisan tanah. Di mana ada kesempatan ibadah, kerja. Tobatlah segala dosa dan kesalahan. Adab kita handak mati tiga, jangan lagi khauf raja. Ingat, bila sudah angak-angak nintu nah, nang diingatakan tiga. Sudah kita bicarakan. Seluruh dosaku diampuni Allah. Kita jangan takut lagi lawan mati. Dokter sudah manulak. Seluruh keluarga jangan jauh lagi. Dan silakan kepada keluarganya memilih dua alternatif. Apakah berdiam di rumah sakit atau dibawa pulang. Dalam ilmu kedokteran kami tidak bisa diubati lagi. Ingatakan tiga, seluruh dosaku pasti diampuni Allah. Aku akan mendapat rahmat yang luas. Kedatanganku diterima Allah, tidak diusir. Sudah kita bicarakan. Yang pertama, apabila ingat lawan mati, menyegerakan bertobat. Busialah rahatan babuka baju nintu nang kada sing kakambanan nintu nah. Nang kada sing sarudungan itu manjambrak kaya burung marak. Busialah takdir Tuhan sampai mati di tangah jalan, mati sedang membuka aurat. Ingat nintu, ta'jilut taubah. Nang kedua, kita muliki ja dulu. Nang kedua, qana'atul qalbi, tidak begitu antusias lagi mengejar dan mengumpul harta. Apalagi kita menghadapi panen raya pahala besar. Mudahan panjang umur, bertamu bulan Ramadan, sehat, kawa baamal. Pokoknya bilanya malam Kamis kawa badalail sudah, syukur alham. Di tengah-tengah orang sibuknya berurusan dunia. Lihat tangah jalan. Lihat di tangah jalan, sibuk urang baurusan dunia. Kita dipilih Allah duduk di masjid i'tikaf, syukur banar. Kawa dapat melaksanakan ibadah di tengah-tengah era globalisasi dan era informasi. Di tengah-tengah banyaknya orang mengurusi pangkat, di tengah banyaknya orang mengurusi partai, kita maurusi diri kita untuk kembali ke hadrat Allah. Berbuat bekal. Bilanya kawa duduk baca dalail, sembahyang bajamaah, minggu kaina baniat pulang kita. Iya sudah, syukur alhamdulillah. Lawan tambangnya, ongkosnya datang ka sini, ada duitnya, syukur alhamdulillah. Kada mamikirakan lagi kasugihan. Ujar Guru Sekumpul napa? Tuh ha sudah, tuh ha. Tidak lagi begitu antusias mengejar dunia. Kenapa orang jadi lingah kada baibadah? Alhakumut takatsur. Bakaina baru sadar, hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun. Tsumma kalla saufa ta'lamun. Ikam tahu haja kaina. Ikam tahu kaina. Yang ketiga, kita ulangi. Yang ketiga, nasyatul ibadah. Pertama, menyegerakan bertobat. Yang kedua, tidak lagi antusias mengejar dunia. Yang ketiga, rajin baibadah. Kita sudah katakan, sudah sampaiakan, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pada ketika pulang berperang, pada ketika pulang berperang menemui waktu zuhur, Rasul mampir singgah mengajak sahabat kita sembahyang zuhur. Rasulullah bersandar di satu pohon. Sahabatku cari air untuk berwudu. Semua sahabat berterbaran mencari sumur air, ada pacang bawudu, ada kada. Berteriak sahabatnya di tempat yang jauh, "Ya Rasulullah, hai sahabatku, kesinian, di sini ada sumber air. Mari kita berwudu." Berwudulah para sahabat. Rasulullah tetap menyandar di pohon itu. Setelah selesai sahabat berwudu, lalu Rasulullah bertayamum di tempat itu. Sahabat kebingungan. Kenapa pemimpin ini maka baudu? Di sana ada air. Lalu bertanya, "Ya Rasulullah," ujar sahabat, "kami kada paham tindakan pian. Kanapa pian baudu? Kami, kanapa pian batayamum? Kami baudu." Berarti sampian sudah menyalahi kaidah Quran. Apa Quran? "Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba." Amunnya banyu kadada, silahkan bertayamum. Itu banyu ada, ya Rasul, pian batayamum. Kanapa? Kami tolong berikan pengarahan kami tindakan. Nah, jawaban Rasulullah ni kada kawa kita. Kada kawa maamalakan. Aku, kata Rasul, rasa kada sampai aku bajalan ka situ. Pangarasaanku rasa sudah mati aku. Asa kada sampai menuju tempat air itu, aku sudah mati. Daripada cepat aku, daripada aku mati, lebih baik aku cepat bertayamum di sini. Kaya apa kita? Kita kaya apa? Kreditnya aja 2 tahun hanyar lunas. Itu kita, tu Rasulullah memberikan pengertian, bayangan kaya itu hidup ni nah, meniti kehidupan ni kaya ini. Jangan marasa lawas hidup. Inya mati itu datangnya bisa bakakajutan. Kalu pang pramisi dahulu, apil dahulu, minta maaf datangnya kada. Inya bakakajutan bisa. Kita sambung, kita baca hadis. Wa qala alaihi salamu, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladin salihin." Idza mata ibnu Adama, apabila mati manusia. Ingat, apabila kita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ampat nang marabutakan kita. Kada usah bicara harta, kada usah bicara keluarga, materi dan keluarga, diri kita sendiri, diri kita ini, jasad kita ini, mayat kita ini, ampat nang marabutakan. Ini tambahan, tambahan dari bacaan kitab. Apabila kita mati, ampat nang marabutakan. Awak kita nang mati ini ampat nang marabutakan. Kada usah harta tu, harta tu sudah, sudahnya. Kaluarga sudahnya, bini sudahnya, papadanya handak maambil bini, papadanya nang handak balaki lawan nang itu pulang. Kada usah. Kada usah bicara itu. Manangis saya mati. Kita mati manangis, bini mati. Manangis, manangisakan inya lah. Manangisakan kita kah, manangisakan inya kah? Ikhwnya. Inya manangisakan dirinya, bukan manangisi kita. Kita mati, manangis bini. Manangis tu kita kah? Kada. Manangis inya kada balaki lagi. Manangisi dirinya kada balaki lagi. Kada siapa mancariakan, itu nang ditangisakannya. Bukan manangisi kita mati. Kada paham. Mangarti jua sudah. Andai kata kita mati, manangis bini. Nangis tu, manangis tu manangisi kita kah? Bukan. Itu zahirnya aja inya manangisi kita. Hakikatnya inya manangisi dirinya nang inya kada balaki dan inya siapa mancariakan lagi. Itu manangisi dirinya, bukan manangisi kita. Paham jua sudah? Paham. Dua kali sudah. Ahbib habibaka haunamma. Turun Jibril kepada Rasulullah memberikan waspada Muhammad, ahbib habibaka haunamma. Wa anta mufariqun bih. Muhammad, cintailah apa yang kau cintai. Bini, anak, harta, cintailah. Tapi ingat satu, Muhammad. Wa anta mufariqun bih, engkau akan berpisah dengan itu. Cintailah apa saja yang kau cintai, tapi ingat, engkau akan berpisah. Jadi artinya nang dicintai nang kada mamisahi lawan kita. Yatba'ul mayyitu tsalatsun, yang mengikuti kita ka kubur tu tiga, ahluhu wa maluhu wa amaluh, harta, keluarga, amal. Masuk kita ka dalam kubur, satu yang menyertai kita, dua yang kembali. Dua yang kembali adalah harta dan keluarga. Masuk satu ikut, amal. Pertanyaannya begini, kenapa kita hidup ni talalu maurusi bahimat nang cagar mamisahi lawan kita, nang kada mamisahi kita, kanapa kada bahimat? Mudahan kita diberi petunjuk oleh Allah Ta'ala, sehingga rajin kita baamal, membaca dalail nang kaya ini nah. Di tengah-tengah orang kesibukan, kita kesibuk nang kaya ini. Ampat nang marabutakan mun kita mati. Kada usah harta, kada usah keluarga. Ampat marabutakan jasad kita. Satu, malaikat. Dua, tanah. Ketiga, hulat. Keempat, urang nang bapaut. Ujar malaikat, kami rohnya. Malaikat bilang, kami rohnya. Ujar tanah, kami tulangnya. Ujar ulat, kami dagingnya. Ujar urang nang kada barawaan, bapaut, bamusuhan, kami amalnya. Roh kita malaikat, daging kita menjadi santapan cacing dan hulat, tulang kita santapan tanah. Bagi kita yang di dunia bermusuhan, dia akan merebutkan amal kita. Apalagi di dunia kita bahutang kada sawat lunas hutang, balum lunas mati kita, Allah. Roh kita kada kawa naik. Sebelum jaminan keluarga kita itu menjamin bahwa hutang arwah aku bayar. Anak kita tampil, bini kita tampil, hutang arwah jamin bayarnya. Selama belum ada jaminan mambayar, kada tabayar hutangnya, roh kada kawa naik, maawang-awang, gantayangan roh. Ada kisah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kejadian. Rasulullah mendapat laporan dari sahabat bahwa sahabatnya ada meninggal. Sahabatnya ada yang meninggal. Lalu Rasulullah berangkat beserta sahabat untuk menyembahyangkan. Jadi hak kita lawan orang Islam itu diundang kah kada kah, dibari duit kah kada kah, itu hak kita menyembahyangkan tuh. Apalagi paguruan kita meninggal, disisihkan waktunya terakhir kita menyembahyangkan. Kada dua kali kada menyembahyangkan, terakhir. Apalagi paguruan itu nang guru tu sudah diampuni Allah. Karena hadis Rasulullah di dalam kitab "Man shallal maghfur fahuwa maghfurun lah. Man shallal maghfur fahuwa maghfurun lah." Barang siapa menyembahyangkan orang yang diampuni, orang nang menyembahyangkan tu diampuni jua. Itu tu pajar dana urang nang tulak wani batambang tu mulai Hulu Sungai tulak ka Martapura menyembahyangkan bejejal. Kenapa? "Man shallal maghfur fahuwa maghfurun lah." Barang siapa menyembahyangkan orang yang diampuni, maka nang menyembahyangkan diampuni jua. Apalagi hak kita, guru kita, abah kita, keluarga kita. Kada mahadang undangannya, kada mahadang amplopnya. Nah, lalu kisah tadi. Lalu Rasul berdiri untuk menyembahyangkan. Tiba-tiba datang turun Jibril. Sahabat kada tahu. "Muhammad, jangan sembahyang. Karena inya ada utang. Jangan sembahyangkan, karena inya ada utang." Lalu Nabi mundur, mempersilahkan Abu Bakar. "Abu Bakar, kau imami." Ujar Abu Bakar, "Ulun jadi imam, pian kada sambahyang." "Ulun indah." Ujar Nabi, "Aku kada dibariakan. Silakan ikam, ikam kada ditangati aku." Kada mau, jar Abu Bakar. "Mun Rasulullah kada manyambahyangan, ulun umpat kada manyambahyangan jua." "Ayu, Mar," ujar Umar, "aku pulang am, nang badua nang hebat, Rasulullah, Abu Bakar kada, aku pulang am kada." "Ayu Usman." "Da," jar Usman, "maginnya ai." "Li," "maginnya aja nah Ali, anak anu-anum ni kadada anu lalu." Kada mau, lalu terlantar mayat. Duduk Nabi bapikir. Duduk. Turun Jibril. "Muhammad, sembahyang. Sembahyang. Allah memerintahkan sembahyang." Lalu disembahyangkan Rasulullah. Sahabat bingung. Selesai penguburan, lalu bertanya Abu Bakar, "Ya Rasulullah, pian kada menyembahyangkan, kemudian menyembahyangkan. Kanapa Rasulullah? Apa terjadi? Apa yang terjadi? Apa yang terjadi?" Begini kata Rasul, Jibril turun memberikan tegahan, memberikan larangan kepada aku bahwa aku tidak boleh menyembahyangkan karena ia ada hutang. Jadi kita bapikir-pikir. Bapikir kita, hidup ini tuh bapikir. Sesudah itu, lalu Jibril turun. Kata Jibril, "Sudah dibayariakan Allah. Aku Jibril dibagi oleh Allah awak dua. Batang tubuhku satu, batang tubuhku yang satu merupakan imajinasi. Yang satu berangkat membayari utang, yang satu tinggal." Dibagi Allah Ta'ala awak Jibril tadi batang tubuh. Menghormati, dirupakan seperti manusia datang membayariakan hutang. Lalu aku bertanya, ujar Rasulullah, apa keistimewaannya laki-laki yang mati ini? Apa keistimewaannya lalaki nang mati ni? Jadi Allah langsung umpat campur mambayariakan hutangnya. Nangapa amalannya? Nah, ini nih amalannya kita. Lalu Jibril menjawab, ujar Jibril, laki-laki ini sebagian dari amalannya nang banyak, dia tidak melupakan sesudah sembahyang membaca Qul huwallahu ahad sakali. Mambaca Qul huwallahu ahad sakali. Bila imbah sambahyang bacanya Qul huwallah. Di antara sekian banyak wiritan, inya kada melupakan membaca Qul huwallah. Nah, tasarah kita ai. Ada kita biasanya, Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika a'udhu salam, wa hayyina rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Baca pang dulu Qul huwallah. Fatihah ampat tu dibaca dulu. Makanya kita tuh semakin banyak wiritan, semakin banyak dapat pahala wiritan-wiritan. Ari Jumahat tuh ulun tambahi. Imbah membaca tujuh-tujuh nitu, wa ilahukum, baca pulang Fatihah, baca pulang napa? Baca pulang Allahu la. Baca pulang Amanar Rasul, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Memperbanyak tabungan di negeri akhirat, memperbanyak tabungan. Nya ada nang kada katuju batabung, ada ja nang kada katuju bawirid. Satumat ah, sebentar, cuman 5 menit, cuma 7 menit, dilawasakan 10 menit bertahan bawirid. Nah, dari sekian banyak amalan laki-laki itu nang diamalakannya adalah Qul huwallahu ahad, selesai sembahyang. Langsung Allah campur tangan untuk membayariakan hutangnya. Bah, mun kaya itu ja aku banyak-banyak hutang ja, aku kada bayar lagi. Tu pintar ikam padanya. Kita baca hadis. Idza mata ibnu Adam. Nah, sekali lagi ya, sekali lagi memuliki. Apabila kita mati, empat nang marabutakan kita. Roh kita malaikat nang maambilnya. Daging kita tanah, daging kita hulat, cacing, tulang kita adalah tanah, kemudian amal kita bila bamusuhan urang ambil amal kita. Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalathin. Apabila mati manusia, putuslah amalnya terkecuali nang tiga. Bisa dikatakan nang tiga ni amal pensiun. Amal pensiun nang tiga nih. Kalau pegawai negeri pensiun, mencari banar di akhir pensiun, tinggi pangkat supaya pensiunannya banyak. Urang alim kaya itu jua munnya mati, supaya amal tu terus menerus mengelir sesudah meninggal dunia, masuk terus amalnya dalam kubur. Itu amal pensiun. Pertama, sadaqatin jariyatin. Ini sudah pernah ulun bicarakan pengajian bibinian. Kenapa Rasulullah mengatakan sadaqatin jariyatin? Karena sadaqah jariyah ini paling mudah dikerjakan. Kalau dibandingkan yang kedua sulit, yang ketiga lebih sulit. Tidak ada alasan basadaqah jariyah ni kawa tarus. Kada banyak sedikit. Hari sahari kita jangan kada basadaqah. Apalagi menjelang bulan puasa, apalagi masuk bulan puasa ini. Ditingkatakan amal ibadah kita, ditingkatakan. Harta kita gunakan. Nyaman banar nih mahimbau nih. Kita gunakan amal kita. Kita laksanakan amal dan kita impakkan harta. Kita bukaakan orang. Barapa orang nang kita bukaakan itu nah, dijulung pahalanya lawan kita. Masjid Raya sekitar 3,5 juta, buat orang berbuka kurang lebih 1.000 orang dengan bubur sop. 1.000 orang. Berapa orang puasa disuruh, pahalanya tu dijulung lawan urang nang mambukaan, dengan syarat urang mambukaakan itu urangnya puasa jua. Jangan kaya mambukakan urang ja, aku baja lapar, lumayan sudah, aku kada puasa lagi. Urang banyak puasa sudah, urangnya itu puasa. Nyaman banar urang sugih meningkatkan ibadah. Nyaman banar, Allah. Nyaman sugih jua pang. Tabagus sugih jua pajar dana kita ni. Bagus sugih. Bulan puasa inya bukakan, bukakan urang. Barapa urang nang dibukakan tu inya dapat jua. Allah. Murni, ikhlas, samata-mata karena Allah. Ingat, duitnya itu dari Allah, nang membukakan hati pun, membukakan hati, membukakan urang itu pun Allah Ta'ala. Bukan karena unsur politik. Ini rami ini babuka kaina ni cagarnya. Bukan unsur politik supaya mangait urang di hidung, lain. Ini samata-mata mengorbankan harta. Di pesantren ulun, Al Mursyidul Amin, kurang lebih 500 orang. 500 anak santri kelas 3 aliyah ulun wajibakan inya mamondok, wajib badiam tahan, kurang lebih 500. Berapa seharinya? Kada tantu ai. Pokoknya 500 itu sarahkan aja mun handak duitnya. Barasnya kada usah, kami padang baras. Duitnya aja. Artinya babacaan sambil iklan. Kalu kaya ada handak meringankan beban kami, kakanakan nang dibukakan tu pian, ulun sudah catar, 10 urang memasak. Diberi sebulan itu sejuta, sabulanan 10 urang 10 juta memasak. Jadi kakanakan tu siap basahur, masahurnya kada lagi, semuanya suruh kada ada lagi, hadap manyuruh hadap makan aja lagi. Spesial baibadah, spesial nuntut ilmu, kitab dibariakan dua. Kitab Sittinul Mas'alah Ibnu Hajar, kitab Qatrul Ghaits, dua biji kitab dibariakan lawan inya dilajari gurunya bagilir majar. Tarawih dipimpin, kemudian berbuka, menjelang berbuka, baca Yasin, Idza Waqatil Waqiah, Tabarak. Siapa nang baanu hari ini, nang itu ditahlilakan. Ini iklan. Ikutilah pesan-pesan. Tasarah aku ai. Jadi lebih bermanfaat. Nya baibadah, spesial baibadah. Jadi sahurnya lawan babukanya dijamin dan inya hadap makan aja lagi. Sudah dikontrak tukang masaknya, tukang ulah wadainya. Kada parcaya, cubaakan anak pian, tapi nang sakulah di sana. Cek bujur kah kada kah. Asa bapala san kurang kaya itu nah. Ikam nyawa kanak-kanak ikam spesial baibadah haja, biar aku mancariakan kaya apa kah caranya. Mancariakan sampai kakak puas itu babacaan, memberikan iklan lawan urang. Lu kada urang, mun kada handak aku saurangan. Babawaan baik kah, kabaikan tu nyaman haja. Babawaan kabaikan tu nah, lu kok ada handak. Mun kada handak, simpani duit tu nah, simpani bawa ka kubur kena. Sehingga alhamdulillah ada nang manalipun, guru, di mana maatar minyak, ada nang manyumbang minyaknya. Alhamdulillah. Minyak aja pang hanyar ada nang handak maatar, nang lainnya kadada pang. Balum puasa lagi. Jadi ari Ahad ni ibu-ibu gotong royong, kita gotong royong membersih masjid ni ari Ahad pagi, imbah babacaan tuh, imbah babacaan, sulukan-sulukan nang anu tuh nah kita bersihi dan seluruhnya, melampu-lampu kita hiasi bulan Ramadan. Siapa nang menghiasi masjid, menghiasi lampu, manarangi lampu, berapa orang baibadah dalamnya, dicatat pahalanya lawan urang nang malampui itu. Yo. Pasang buhannya lampu jar, nyarak-nyarak. Bayarnya pang siapa? Siapa nang masang itu jar. Aku gin bisa nang kaya itu. Itu syiar. Sadakah jariah. Banyak jalan menuju surga. Banyak jalan menuju surga. Di mana jalan kita? Di mana profesi kita? Urang badagang. Di dagangan itulah menyisihkan harta kita untuk masuk surga. Jabatan, di jabatan itulah masuk surga. Di ilmu, ilmu itulah masuk surga. Di ibadah, ibadah tu jangkali. Jadi di mana kita profesi kita, di profesi itulah disisihkan. Kita pedagang, dengan hasil dagangan itulah disisihkan mengirim ke negeri akhirat. Mudahan kawa maamalakan. Inya manyampaiakan nyaman aja, Pak. Manyampaiakan nyaman aja, Pak. Tapi maamalakannya nih kita berat. Mudahan aja pang jangan menjadi, kata Imam Ghazali, engkau menjadi sumbu lampu. Jangan menjadi seperti lilin, urang menerang, urang terang, sedangkan sumbunya hangus. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Makanya rata-rata di pesantren ulun itu pian garis menengah ke bawah, bukan garis menengah ke atas orangnya. Mun urang-urang sugih kada mau pesantren di darat tu. Tapi aku yakin nyawa kanakan ai, apabila mau ikam bapajal, mau ikam kada tahu di urang dahulu. Seperti mana contoh durian. Ikam harus menjadi seperti durian, jangan menjadi sampah. Lihat durian, karena mampu menghasilkan buah yang manis dan harum, dari desa dibawa ke kota. Jangan seperti sampah. Apabila sampah, lihat, dari kota dibawa urang atar ke desa. Idza ahanahullahu ta'ala fi sigharih, akramahullahu ta'ala fi kibarih. Apabila kecil ditopang dengan bala dan musibah, nanti besar akan dibesarkan. Bila sudah tuhuk, sudah dapat musibah, sudah dihina, kaina mulia. Makanya maaf, sekali lagi maaf. Ulun wayah ini alhamdulillah banyak baisi kaluarga. Alhamdulillah banyak baisi kaluarga. Mun lagi dahulu lagi sakulah kadada baisi kaluarga. Tu jar Guru Bakri nang di Sabilal ni nah, sapu tiga kali. Nang Guru Bakri babacaan itu tahu lo ikam. Ada raitannya lawan aku. Hayamku hayam bini, hayamnya hayam laki di hulu sungai. Kawin badua dintu dah hayamnya lawan hayamku. Hubungannya, ya Allah, hayam bakulawarga aja. Lawan Guru Bakri tahu lah ikam, gula galapung. Bujur kada bakula tapi sakampung. Itu ngarannya baturai pantun. Gula galapung, bujur kada bakula tapi sakampung. Jaku kakanakan sabar, kakanakan ai kita sakulah ni nah, kita mamunduk nang kaya ini nah, sabar. Baca Quran, tangah malam bangun, sabar aja. Di tangah-tangah orang sedang mijingnya dengan berkaraokean, kita mijing dengan maulitan. Di tengah-tengah orang mijing dengan membuka aurat, kita mijing dengan jilbab dan menutup aurat. Kaina kam bisa haja Allah Ta'ala maatur kehidupan kita. Bisa aja Allah maatur kehidupan kita. Kada mungkin bila tu sakit nyaman, bila tu nyaman sakit, pasti balawanan. Inna ma'al usri yusra, berakit-rakit ke hulu-hulu, berenang-renang ke tapian. Urang imbah kawin, rancak ulun misalakan, imbah kawin banyaman banar, honeymoon, berbulan madu, rami banar, rami banar imbah kawin. Bah, sakalinya, sakalinya taunduhui baranak. Tapi pulang sakit baranak nintu, sabar haja. Jangan basasambat laki. Ni kada baranak basasambat laki, bamamai. Gara-gara abahnya ni jar mana aku yo, jar. Baranak basasambat laki. Sabar. Bilanya sabar, 40 hari pulang, iya pulang. Habis gatal pulang. Itu contoh. Bila tu nyaman, sakit. Bila tu sakit, nyaman. Nah, idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min thalatsin, sadaqatin jariyatin. Jadi kita basadakah jariah. Jangan basadakah jariah. Narani anak jariah, bariakan urang lain. Bawakaf nang mangalir pahalanya. Nah, iya nah ulun sudah padahkan, iklanakan tu. Pian mun bawakaf memberi, kalau di pesantren memberi unjunnya, jangan memberi iwaknya. Kalau pian memberi unjunnya, kalau pian memberi iwaknya dimasaki urang habis. Kalau memberi unjunnya, babanyak diunjunakan. Kalau bawakaf, pilih nang lebih bermanfaat. Wakaf tanah. 500 ribu saburungan tampulu ada. 500 ribu saburungan buat salawasan. Salawasan kada? Tanah tu kada mau kabakaran. Paribasanya imbah bawakaf tu lima burungan parinya atau dua burungan. Biar kada dihauli lagi kuitan tu. Biar kada dihauli. Kami setiap saat, setiap ada pengajian, setiap imbah subuh, kakanakan batahlilan. Wali arwahi man anfaqu amwalahum ila ma'had al, setiap orang nang pernah melebatkan hartanya ka punduk pesantren ini. Ini iklan sambil babacaan. Mana ada pesantren urang mentahlilakan setiap hari. Nya imbah subuh tu kakanakan lalakian bibinian tu badalail. Badalail, wirdul latif, imbah itu batahlil. Bubarnya ka kamarnya masing-masing bamasaknya. Tapi sudah imbah sembahyang subuh, badalail, membaca Yasin, membaca Idza Waqatil Waqiah, membaca Tabarak, membaca Wirdul Latif, ditahlilakan, seluruhnya itu dihadiahkan pahalanya. Wali arwahi man anfaqu amwalahum wa jahadu anfusahum ila ma'had al mursyidul. Sadang sudah mun kada bahasil tu nasibnya lagi. Mun kada bahasil tu nasibnya lagi tu. Insya Allah tu lah. Insya Allah munnya, apalagi ni bulan puasa, 1000 gandaannya. Kaina dulu, jangan mengeluarkan dulu bulan puasa hanyar. Paham mana sidin? Bulan puasa itu harta kita, amal kita dilipat gandakan 1000. Al hasanatu fi bi alfi hasanatin fi ma siwa. Satu kebaikan yang kita kerjakan menimbangi 1000 kebaikan. Mudahan kita batamuan Ramadan. Makanya doa nang akhir daripada bulan Ramadan, ya Allah, jadikanlah kami nang hadir ini, dalam doa witir tuh, kami nang hadir ini jangan terakhir ini Ramadan. Jadikanlah kami Ramadan-Ramadan yang akan datang batamuan lagi. Ingin situ aja dulu. Kaina kitab ini kabila kita gantinya, ari kabila itu nanti kita umumakan masuk bulan puasa hanyar. Sayang banar kitab ini nah. Sayang, banyak kelebihan-kelebihan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa hin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin wa ala al malaikatil muqarrabin wa ala ibadillahis shalihin min ahlis samawati wal ardi, wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina dzawil qadri jalil sadatina Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa an sairi ashabi Rasulillahi ajma'in wa anit tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wahsyurna warhamna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, ya Allah, ya Rabbana, ya wasi'al maghfirati, ya arhamar rahimin. Allahumma la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alaihi salatullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alaihi salatu. Biha yathbutul iman, biha yahsulul aman. Kamsik ayyuhal insan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alaihi salatu. Qad atana bil akhbar anin nabiyil mukhtar anna afdalal adhkar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alaihi salatu. Lazimuha ya ikhwan, nawwiru bihal janan, anna miftahal jinan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ha illallah, Muhammadur Rasulullah, alaihi salatu. Khairul khalqi indallah, sahibul izzi wal jah, khatamu rusulillah, syafi'una Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alaihi salatu. La ilaha illallah, ala nabi salamullah. La ilaha illallah, ala nabi salamu. La ilaha illallah, ala nabi ridwanullah. La ilaha illallah, ala nabi ridwanu. La ilaha illallah, ala nabi ridwanullah. La ilaha illallah, ala nabi ridwanu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Subhanallah adada ma khalaqallah, subhanallah adada khalaqallah, subhanallah adada ma khalaqallah, subhanallah adada, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأزواجه وذريته ولمن تبع عليه، خصوصا بروح قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني قطب الحال محمد بن عبد الكريم السمان المداني بن عطاء الله الإسكندري محي الدين ابن العربي جنيد البغدادي حسن البصري العالم العلامة العارف بالله مولانا الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله البنجري وأصوله وفروعه وإلى روح عالم أستاذنا ومربي روحنا العالم العلامة العارف بالله أبو محمد أمين بغدادي وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وذوي الحقوق علينا بأن الله الكريم يتغشاهم الرحمة والمغفرة ويعيد علينا وذريتنا من بركتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأمدادهم وأكرمهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم على ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى.